disiturikiti eya Kisoro bashaba gavumenti ku ebaase kurugayo ekabayamba amahembe agabaihire omuka yaabo. Aba nibagira ngu Omwami William Ssebagala abaire abuzireho kumara emyaka 18 yahindika n'amahembe gabinga abantu omuka. Aba bayeterera omuranga ahari gavumenti ku ebaasa kubayamba. Amaka munaana omu kyaro kya Mutarama omu gomborora ya Muramba gacwiremu kuhungira omu kereziya eya Kabukazi bwanyima y'omuriro kutamanyirwe ahi gurigire kwotsya amaka gaabo kandi n'omuntu omwe akagwa eiraro ekitakabahoga omu kika kyabo. Kurugiirira ahari Michael Mutazihara ori chairperson w'entebe y'okubanza ahari Matarama Village, omuriro gukatandika kwotsya ebintu aha Rwakataano abantu baaguma nibaguhungira omu maka agandi kwonka ahi baabaire nibahungira gubashangayo. Ku Wakataano w'ekyumweru gishize, omugabo Ntwenabo Boniface aza kunyanzurira ku mugoroba ku orugo rwahiye atekyereza ku hariho abantu barikuhotsa. Nuko ubwo hari ku mugoroba ndavuga si mwahajimije atego habaye mu gitondo araza arambwira ati Natekerezaga yuko ari abantu ariko twagiye kwitegereza dusanga atari abantu kuko twagumyeyo nta muntu twarebye hirya no hino ariko twabaye turi aho tubona umuriro guraje gwenyine gufata ahandi hantu turi kwirebera so bati ntaho ari umuntu uri kuhotsa. Naagira ngu William Sembagara omwana w'ekika eki kandi omuturagye w'ekyaro eki akaba amazire emyaka 18 arazire Kwonka ku yaagiire kwija, yaatimba omusharaba aha kituuri kya nyina, bwanyima omuriro gwatandika kukwata ebintu. Ahubwo hariho umwe musha wari wajemo mu minsi yashize, kuko yabaga mu mahanga, ntaho yarashoboye no kuzika ku mubyeyi we, so yari yageze aho ngaho mu rugo, ari mu rugo, nta wundi wo tuzi wo bigeze bagirana urwango, ntaki. So nta rwango rwonzi rwonzi ngo haba hari uwaba yabikoze. Boniface Twinenabo na Wednesday Ntakirutimana abakuzaarwa na William nibagira ngu ogu niwe yaareetsire ebi byabaho bwanyima y'okwija akaterekyerera aha kitundu kya nyinabo akubyaraho omusharaba. Shitaani n'ahu turikuba turyamye mu buriri natwe turigusha tukiruka ahu twirukiye naho mbega bikadukurikirana. Menya igituuro kya maama aho kiri. Ogwo mushomesa niwe yamusubizaga si none. Iyo wari ushaka kumenya igituuro kya nyoko aho kiri, iyo ufata agataka ugashiraho nanga se ugashaka ubumori ugashiraho, wari urikumenyesha iki? Ubwo bishiriraho, bimajije gushiriraho, mushomesha niho niho yakumizaga ibye arasaba. Ubwo turasenga bikora iki? Abantu bagira ngu omuriro gukataaha omu nju emwe, baahungira omu ndiijo, kwonka ahi baabaire bahungira ngu bakuratayo. Eki nikyo kyabagyemesereize kuhungira omu kereziya Takira Ruhanga. Sembagare William orikugambwa kuba niwe yaareetsire amahembe omu ka yaabo, naagira ngu ebi nibamubeeherera ngu we taine eki yaabaire aha kituuri kya nyina. Naraje kiri kyagati Kwagatatu ngyera hanu barandamutsa turaramukanya. Omuhati ogwo ogu barikuvuga ningusingaho kugira kumenya ahu ekituuro kya maama kiri. Ntakindi nakoreyeho, ntanibyo navugiyeho, ebyo tukore ki? Tugumizamu kuganiira. Aba Kwagataano 11 z'omugorooba n'ebintu byatandikire bimwe turora emiriro nikuuza tutazi yiiva. Tutandika kuja mu nju ebyambaro byose birasha birashara nibyo tuba turi kubyamira. None bo bo bakuteekateeka ngu njewe ngu ninjewe wabizanye kandi sinterekyera. Sinterekyera nta n'ekyo nakoze kuri ebyo ngu. Amakuru aga gashakwa Adonia Teire ahabwa Sky TV ag'enshonga.